At junx xjal e q'ume kye xjal: Ma pon tumel tu'n tul jxin sma'n tu'n Dios, ja Cristo, chixi. Jatzen Juan Bautista e q'umente: At jun q'ij e pon jun pale b'ix jun xjal kyxol Leví tuya Juan Bautista. Otq che tzaj kysma'n judío tuj Jerusalén b'ix e xi' kyqanen te Juan: ¿Alkye tzuna? B'ix aj ttzaq'b'e'n Juan tuya jun yol jique. Mi'n e kub' tewen xin, e xi' tqb'a'n xin: Nya inayena Cristo sky'o'n tu'n Dios te kawal. B'ix e xi' kyqanen xin te xin juntl maj: Qa nya jay sk'o'n tu'n Dios, japetzun tey q'antzun tyolil Dios Elías? Aj ttzaq'b'e'n Juan kye xin: Nya inaye wej tyolil Dios Elías. B'ix e xi' kyqanen xin: ¿Jape tey jawnix tyolil Dios e tqb'a Moisés at tu'n tulel? Mi'n. B'ix e xi' kyqb'a'n xin te xin: Qb'antza qeya alkye tzuna, tu'ntzun t-xi' ntx'olb'a'na kye xjal e tzaj kysma'n e jo'ya tuyi. ¿Alkye kxe'l nqb'a'na? ¿Alkye tzuna tuj twitza? B'ix aj ttzaq'b'e'n Juan: Noq jun t-sanjel qena, inayena xjal e tqb'a tyolil Dios Isaías: At tulel ja mi'n nal xjal naj. We'ya waq'e tu'n t-xi' nq'umene kye xjal: Tzul tkawb'il qxol. Kyb'inchanx kyib'e twitz Dios, tu'ntzun in chtena oj tul xin. Tisen e tqb'a tzqan Isaías. Qe xjal e tzaj tsma'n fariseo qe, e je'x judío, kyuw xsun qe xin tuj kyley xin, e xi' kyqb'a'n xin te Juan: Q'antza, nya jay sk'o'n tu'n Dios, b'ix nya jay Elías, b'ix jax nya jnintzaj tyolil Dios at tu'n tul. ¿Tiqu'ntzun nchi ku'x xjal tuj a' tu'na? Minti' toklena. B'ix aj ttzaq'b'e'n Juan: Inayena noq jun xjal tu'n kyku'x xjal tuj a' wu'na, pero kyxola at jun jawnix xjal, b'ix mi'n tz'el kyni'ya ti'j at kyxola. Ja tzunj xjala, jatza xjalja at tulel lepchxe wi'ja, pero mas jawnix nwitza. Xjal at kyxola mitlpeti' woklena tu'n tel ntxjo'na taq'il ttxa'n. E b'aj yol lu ttxa'n tnom te Betania, te okni ttzi nima' Jordán, jaj nche ku'xa xjal tuj a' tu'n Juan. Te juntl q'ij ok tke'yin Juan tpon laq'e Jesús ti'j xin, b'ix e xi' tqb'a'n xin: Lutzun Karnel tzula te chojb'il il ma taq' Dios, tu'n tel ti'n kyil xjal. Ja tzunj xjal lu e xi' nq'umene: Lepchxe wi'ja tzul jun xjal mas jawnix nwitza, kuma at xin tej mitqna'x wul itz'ja, nchiya. Nej mi'n ntzqi'na twitz, pero amale mi'n el nni'ya ti'j alkye xin, pero in ula tu'n kyku'x xjal tuj a' wu'na, tu'ntzun tel kynik' xjal te Israel ti'j ya at tu'n tulel xin. Pero el nni'ya ti'j jax sky'o'n tu'n Dios tej tok nke'yina tku'tz Espíritu Santo tuj kya'j, tisen jun kuku', b'ix e kyaj ten Espíritu Santo tuya xin. Mi'n el nni'ya ti'j qa ja xin sky'o'n tu'n Dios, pero ja Dios e tzaj qb'ante we'ya tu'n kyku'x xjal tuj a' wu'na, e tzaj tqb'a'n we'ya: Oj tok tke'yina tku'tz Espíritu Santo tib'aj jun xin xjal, b'ix jax kyjela ten tuya xin, jatza xjalja ktzal tq'o'n Espíritu Santo kye xjal, chi Dios we'ya. B'ixse el nni'ya ti'j alkye xin, b'ix ju'x e b'aj ti'j xin, b'ix e wila ju' tzunj tzin nq'umena qa jaxa Tk'wal Dios.